ክቡራትና ክቡራን ሰልጣኞቼ ተማሪዎቼ ቀጣዩ የሪግሬሽን አናሊሲስ ኤክስቴንሽናችን ወይም የኦኤልኤስ አሳምፕሽንስ ቫዮሌሽን ሄትሮስኬዳስቲሲቲ ነው። በኦኤልኤስ አሳምፕሽናችን ላይ ሁለተኛው አሳምፕሽን ሆሞስኬዳስቲክ ቫሪያንስ ወይም ሆሞስኬዳስቲክ ኢረር ተርም የሚል ነበር። ይህ ቫዮሌት ሲደረግ ኢረር ተርሙ ሄትሮስኬዳስቲክ ሆነ ይባላል። ለዚህ ሁኔታ ዋና መንስኤ ተደርገው የሚቆጠሩ ነገሮች አንደኛ ኢረር ለርኒንግ ሞዴል ነው such as keyboard typing and firms strategic decisioning game theory ማለትም በተለያየ ሁኔታ ኤጀንትስ ከባለፈው ስህተታቸው እየተማሩ የተሻለ እየሆኑ ሲሄዱ ኢረራቸው እየቀነሰ ሊሄድ ይችላል። ሌላው አውትላየርስ ናቸው። በናሙናችን ውስጥ ያሉ አንዳንድ ኦብዘርቬሽንስ ከተለመደ ሁኔታ በጣም ሲያፈነግጡ አውትላየር ይባላሉ። በግራፊክስ ስልጠና ይዘቱ ክፍል ላይ እንደተማርነው እንደሰለጠነው ቦክስ ፕሎትን በመጠቀም የአውትላየርስ መኖር አለመኖር ቼክ ማድረግ ይቻላል። ለማስታወስ ይረዳችሁ ዘንድ በቦክስ ፕሎት አፐር ኤንድ ሎወር ክሪቲካል ላይንስ በታችና በላይ ብዙ ዶትስ ካገኘን አውትላየርስ እንዳሉና እነዚህም ለሄትሮስኬዳስቲሲቲ መኖር ዋነኛ ምንጭ ተደርገው ሊቆጠሩ ይችላሉ። ሶስተኛ የሄትሮስኬዳስቲሲቲ ምንጭ ተደርጎ የሚወሰደው የሞዴል ስፔሲፊኬሽን ችግር ነው። በተለይ የዳታ ትራንስፎርሜሽናችን ትክክለኛ ካልሆነና የፋንክሽናል ፎርሙን ትክክለኛነት ማረጋገጥ ካልቻልን ወይም ኢምፖርታንት የሆነ ሪግረሰር ከሞዴላችን ኦሚት የተደረገ ከሆነ በሞዴላችን ውስጥ ያልተካተቱ ቫሪያብልስ በኢረር ተርም ካፕቸር ሲደረጉ ኢረር ተርም በኢምፖርታንት ቫሪያብሉ ምክንያት ወደ አንድ አቅጣጫ ያዘነበለ ወይም በኢምፖርታንት ሪግረሰሩ ኦሚትድ ሪግረሰሩ ምክንያት ወደ አንድ አቅጣጫ ያዘነበለ ኢፌክት እንዲኖረው ያደርጋል ማለት ነው። እነዚህ የሞዴል ስፔሲፊኬሽን ችግሮችና ለሄትሮስኬዳስቲሲቲ ምንጭነታቸው አይነተኛው መፍትሄ የሚሆነው በቂ የሆነ ሊትሬቸር ሰርቬይ ማካሄድ ነው። የመጨረሻው የሪግረሰሮቹ ዲስትሪቢዩሽን ስኪውድ መሆን ነው። ሪግረሰሮቹ በተቻለ መጠን በጣም ስካተር እንዲሆን ይፈለጋል። ነገር ግን ያ ስካተር ፒውርሊ ራንደም ባህሪ ካላሳየና ወደ አንድ አቅጣጫ ስኪውድ ከሆነ ለሄትሮስኬዳስቲሲቲ አይነተኛ ምንጭ ሊሆን ይችላል። ስለዚህ ሄትሮስኬዳስቲሲቲ በተለይ ለክሮስ ሴክሽን ዴታ with heterogeneous units በጣም የተለመደ ችግር ነው። በጣም የተለመደ ክስተት ነው። እንዳልኩት በተለይ ዩኒቶቹ ሳምፕሊንግ ዩኒቱ በጣም ሄትሮጂነስ ከሆነ ሃይሊ ሄትሮጂነስ ከሆነ ሄትሮስኬዳስቲሲቲ is a rule than an exception። ሁለተኛው ናቹራል ጥያቄ የምናነሳው ኮንሲኩዌንሱን ይሆናል። የመጀመሪያው ኮንሲኩዌንስ our conclusion about the estimators will be misleading and we cannot make any conclusion on the estimators, otherwise የተሳሳተ ኮንክሉዥን ነው የሚሆንብን ማለት ነው። ኢንፈረንስ እንደዚሁ ሚስሊዲንግ ይሆናል። ምክንያቱም ቲና ኤፍ ቫልዩስ ቲና ኤፍ ስታቲስቲክስ ሪላያብል የመሆናቸው ነገር አበቃለት ማለት ነው። ነገር ግን ኢንፈረንስ እና ስለ ኤስቲሜተርስ ኮንክሉዥን መስጠት የሚቸግረን ቢሆንም ኦኤልኤስ ኤስቲሜተርስ አንባያዝድ መሆናቸው ይቀጥላል፣ ሊኒየር መሆናቸው ይቀጥላል። እንዲሁም የኮንሲስተንሲ ባህሪያቸው እንደዚሁ ይቀጥላል ማለት ነው።
በዋናነት አፌክት የሚደረገው የኤፊሺየንሲ ባህሪያቸው ይሆናል ስለዚህ OLS estimators blue based linear unbiased estimators መሆናቸው ይቀርና linear unbiased estimators ብቻ ይሆናሉ ማለት ነው እንዴት ባንድ ሞዴል የሄትሮስኬዳስቲሲቲ መኖር አለመኖር ቼክ እናደርጋለን እንዴት ዲቴክት እናደርጋለን የሚለው ቀጣዩ ዋና ጉዳያችን ይሆናል ስለ ዲቴክሽን ሲነሳ የተለያዩ አማራጮች ያሉን ቢሆንም ወደ ሪላያብል ሜዠርስ ለመሄድ የሚያስችለንን አንድ ምሳሌ በማንሳት ውይይታችንን እንቀጥላለን suppose our model is regressing of income as a function of family size ይህንን ሞዴል ሪግረስ እናደርጋለን regress copy ያረኩ command with the command window this is my regression result you see now this is our regression result then በዚህ ሞዴል ውስጥ ሄትሮስኬዳስቲሲቲ አለ የለም የሚለውን ለማረጋገጥ ካሉን አማራጮች የመጀመሪያው ግራፊካል ኢንስፔክሽን ነው ይህም የኤረር ተርሙን ኤስቲሜት በማድረግና ስኩዌር በማድረግ ከዋይ ቫልዩስ ጋር ከሪግረሳንዱ ቫልዩ ጋር ምን ያህል ዝምድና አለው የሚለውን ለማየት ግራፍ እንጠቀማለን which is known to be informal method of checking heteroskedasticity so ይሄን ለማድረግ የሚያስችለንን መጀመሪያ ኤረር ተርማችንን ፕሬዲክት እናደርጋለን predict let the error term be e residual I am predicting the error term e or the residual e which is now defined now let's square it we generate e square which equals e times e error multiplied by error equals error square now we try to plot the square of the error term against the regressant so I go to now graphics two-way statistics resetting to have a clean plot definitions now I am creating the first plot y-axis is assumed by error square and x-axis is assumed by the regressant in our case income from agriculture so here is a plot it is apparent from this graph that the error term has somehow a kind of relationship with the variance of the error has some kind of relationship on the with the regressant ስለዚህ this is a good indicator of heteroskedasticity of the error in any case we'll see more formal tests to have a valid conclusion on existence or non-existence of heteroskedasticity I'm saving now I'm saving the graphs ስለዚህ የግራፊካል ኢንስፔክሽን ጥሩ ክሉ ይሰጠናል እንጂ እንደመጨረሻ የመደምደሚያ መሳሪያ ሆኖ ላያገለግል ይችላል ይህንን ግራፊካል ኢንስፔክሽን
ክሉ ከመስጠት በዘለለ ፎርማላይዝ በማድረግ እንደ ዋና የቴስት ቴክኒክ ያቀረበልን ፓርክ የሚባል ኢኮኖሜትሪሽን ነው። በዚህም ቴስት አይነቱ ፓርክ ቴስት ተብሎ ተሰይሟል። So park test is a formalization of the graphical method. In park test what we do is we try to formalize the graphical method by regressing the logarithm of the error variance on the logarithm of the regressor, and we test using the t-test given the null hypothesis that the coefficient of the regressor is 0. The regressor in fact regressed against the error variance. ይህን ለማድረግ የሚያስችለን ቀጣይ ስቴፖች አብረን እንሰራለን። First we create the logarithm of the error variance as well as the logarithm of the regressor. So we let's generate now ለቫራይቲ ያክል ሜኑ በመጠቀም generate እናድርግ። I go to data, create or change data, create new variable, data, create or change data, create new variable create ለማድረግ የሚያስችለንን ወይም ጀነሬት ለማድረግ የሚያስችለንን ይህንን ዲያሎግ እናገኛለን። የቫሪያብል ኔሙን እንሰጣለን which is ln of error square ln of error square. Now I'm trying to create a log transformation of the error variance. mathematical operations category ወይ ሜኑ ይሰጠኛል። So ln of I'm using the mathematical the logarithmic transformation of the error variance e square variable ተፈጥሯል። The variable is now generated. I try to generate the second variable. Generate ln of the regressor is family size equals ln of family sizes original variable type ሳደርግ ተሳስቼ ነው። ሰልጣኞቼ ደጋግሜ እንደመከርኳችሁ ቫሪያብል ጀነሬት ስናደርግ በተቻለ መጠን ታይፕ በማድረግ ፋንታ ከቫሪያብል ሊስት እንድንወስድ ይመከራል። ስለዚህ ይሄንን ፋሚሊ ሳይዝ የሚል ቫሪያብል ታይፕ በማድረግ ፋንታ ከዚሁ ከቫሪያብል ዊንዶው ወስዳለሁ። Here we go. The new variable is now generated. So now the regression. Now I regress error variance
the land transformation of error variance on the logarithmic transformation of the regressant. Here is a regression of the Park test with the t-value greater than, in absolute terms, greater than 2. Therefore, because the p-value is the exact level of significance, which is 1% in this case, no, 0.1%. So we reject now the null hypothesis. The null hypothesis that the coefficient of the logarithmic transformation of family size is 0 is now rejected. Reject arganal. Null hypothesis reject arganal. ይህ የቴስት አይነት በነገራችን ላይ A1ን ቴስት የሚያደርግ ይሁን እንጂ the coefficient of in our case family size ማለት ነው ቴስት ያደርግ እንጂ በራሱ OLS ነው OLS ከሆነ ደግሞ ስለዚህ ሞዴል R square ስለዚህ ሞዴል error term all the assumptions of the OLS hold ማድረግ አለበት አሁን የሰራነው ቴስት አፕላይ እንዲያደርግ ማለት ነው ይህ error term white noise መሆን አለበት white noise ካልሆነ ላይሰራ ይችላል ይህ error term heteroscedastic ከሆነ ላይሰራ ይችላል ለምሳሌ ስለዚህ given the white noise assumption now A1 is found to be insignificant ስለዚህ heteroscedasticity ችግር የለብንም ብለን መናገር እንችል ይሆናል ሶስተኛው ቴስት ጎልድፊልድ ኳንት ቴስት ነው ጎልድፊልድ and ኳንት የሚባሉ ሁለት ኢኮኖሜትሪሽንስ ቴስት ያደረጉት whether or not variance of error depends on the value of the regressand ነው ይህንን ቴስት ለማድረግ the logic behind this test Goldfield and Quant test is having two separate subsets of the sample and having separate regressions and checking whether or not the residual sum of square of the two separate models or subsets of the sample have statistically different residual sum of squares ይህን ለማድረግ የሚያስችለን ስቴፖች አንደኛ we omit C constant of the observations in the middle after the data is arranged based on the values of the regressant ለምሳሌ 40 ኦብዘርቬሽን ኦሚት ማድረግ ብንፈልግ ከ400 መሃል ላይ ያሉትን 40 ኦብዘርቬሽንስ ልንቆርጥ እንችላለን 40ዎቹ ሲቆረጡ የቀረው ኦብዘርቬሽን n-c ይሆናል ማለት ነው የቀሩት n-c ኦብዘርቬሽንስ ግማሹ በፈርስት ግሩፕ የቀረው ግማሽ ደግሞ በሌላ ግሩፕ የሚካተት ይሆናል ከዛ we fit separate OLS for each group ማለት ነው አብረን እየሰራን ይሄን እናያለን ከዛ ላምዳ ስታቲስቲክ ኮምፒውት እናደርጋለን by taking the ratio of the residual sum of squares divided by the respective degrees of freedom of the ratio of the quotient from the residual sum of square to the respective degrees of freedom እስኪ በቀደሙ ሞዴል ላይ አብረን እንስራ ይህን ለማድረግ ዳታውን ወደ ሁለት ግሩፕ ለመክፈል እንዲያስችለኝ ኤክሴልን በመጠቀም ኢንተግሬት አድርጌ ለመስራት ሞክራለሁ በዳታ ኤዲተር ውስጥ ያለ ዳታ ከ400 ነው
I'm going to data editor ማየት እንደሚቻለው ከአንደኛ እስከ 400 የናሙና መጠናችን ማየት ይቻላል ከአንደኛ እስከ 400 ክቡራትና ክቡራን ሰልጣኞቼ ይታያቸዋል የመጨረሻው 400ኛው ናሙና ላይ እንገኛለን ይህ ማለት ከመሃል 40 ኦብዘርቬሽንስ ማንሳት ቢያስፈልግ 400 ሲቀነስ 40 360 ሲሆን ወደ ሁለት እኩል የሆኑ ግሩፖች ለመክፈል ደግሞ 180 እንደሚሆን ማየት ይቻላል በዚህ መሰረት የመጀመሪያ 180 የናሙና አባላትን ለመውሰድ we first have to arrange the data in based on the values of the regressant our regressant in the previous case of our regression is agricultural income በቀደመው ሞዴላችን ያለው የሪግረሰንት agricultural income ነው በዚህ ሞዴል ማለት ነው ስለዚህ ቀጥሎ ማደርገው በዳታ ኤዲተራችን ውስጥ የሶርት እናደርጋለን ዳታችንን we sort the data based on the regressant value of agricultural income it is agricultural income right click sort ዳታው በአግሪካልቸራል ኢንካም አንፃር ሶርት ተደርጓል በዚህ መሰረት የመጀመሪያ 180 ኦብዘርቬሽንስ ቆርጠን በማውጣት አዲሱን ዳታ ሴት እንፈጥራለን ለዚህ ቴስት የሚያገለግለንን አዲስ ዳታ ሴት እንፈጥራለን I'm trying to cut out the first 180 observations. Here we go. ስጀምር እንዳልኳችሁ ስታታን በመጠቀም ኤክሴልን በመጠቀም ኢንተግሬት አድርጌ ሁለቱን ለመስራት እሞክራለሁ ኤክሴል በኤክሴል የመጀመሪያው ሺት ላይ ከአንደኛ እስከ 180ኛ ያሉ ኦብዘርቬሽንስ አስቀምጣለሁ ኮፒ በሁለተኛው ሺት ላይ ከ221 እስከ 400 ምክንያቱም ከመሃል ያሉ 40 ኦብዘርቬሽንስ ተቆርጠዋል አስቀምጣለሁ ከ221 እስከ መጨረሻው 400
I'm selecting shift እና downward arrow በመጫን ነው select ያደረኩ ያለሁት copy then ወደ excel ሄጄ paste አደርጋለሁ እንደምታዩት በመጀመሪያው የኤክሴል ሺት ላይ ከ1 እስከ 180 ሁለተኛው ላይ ከ221 እስከ 400 ያሉ observations according to the value of the regressant which is agricultural income sort ተደርገዋል በሶስተኛው ሺት ላይ ካልኩሌት ማደርገው ላምዳን ይሆናል suppose this is the r square of the first group this is the r square of the second group and this is my lambda excel formula ስላለው በዛ ፎርሙላ መሰረት r square of the second group divided by r square of the first would give us the lambda equivalent because of the fact that the two groups have equal sample size and regressors and therefore the degrees of freedom will be equal and hence degrees of freedom will be cancelled out እዚህ ፎርሙላ ላይ እንደምታዩት ይህ degrees of freedom እና ይህኛው degrees of freedom ሁለቱም denominator ላይ ያሉ የሁለት numerator እና denominator ratio ኮምፖነንት ስለሆኑ እርስ በርስ ይጠፋሉ ማለት ነው ቁጥራቸው እኩል በመሆኑ ስለዚህ ክብራትና ክብራን ሰልጣኞቼ ይህን ዳታና ይህኛውን ዳታ በመጠቀም ሁለቱን ዳታ በመጠቀም የተለያየ ሪግሬሽን ፊት እናደርጋለን ያለ ማድረግ የሚያስችለን መጀመሪያ ክሊር እናደርጋለን ከስታታ ሜሞሪ ያለው ዳታ ክሊር በማድረግ እንበል በአንደኛው የዳታ ሴት ወይም የመጀመሪያው ግሩፕ ላይ እንጠቀማለን የኤክሴል በግራ በኩል ያለው ኮርነር ክሊክ በማድረግ ሙሉን ሴሌክት አድርገን ኮፒ እንላለን ወደ ስታታ ዳታ ኤዲተራችን ውስጥ በመግባት ሜሞሪው አሁን ክሊን ስለሆነ ፔስት እናደርጋለን in the first row data or variable names ይላል በሙሉ ሴሌክት ያደረኩት ስለሆነ treat the first row as variable names ብዬ በማስገባት ወደ ስታታ መረጃውን አስገባለሁ remember ያስገባውት የመጀመሪያ 180 observations ነው በመጀመሪያ 180 observations ተመሳሳይ ሪግሬሽን አካሄዳለሁ ከቫሪያብል ዊንዶው በቀጥታ ሪግሬሽኑን በመውሰድ income from agriculture on family size በመውሰድ የr square value ወስዳለሁ the r square value of the first group is given ይታያችኋል ክብራትና ክብራን ሰልጣኞቼ የመጀመሪያው ሞዴል r square ይህን ይመስላል 0.0361 ወደ ሁለተኛው ሪግሬሽን ከመግባቴ በፊት አሁንም ሜሞሪውን ክሊር ማድረግ አለብኝ ያን ካረኩ በኋላ የሁለተኛውን ግሩፕ ዳታ የያዘውን ኤክሴል ሺት ክሊክ በማድረግ ኮፒ አድርጌ ወደ ስታታ ዳታ ኤዲተር በመግባት ፔስት አደርጋለሁ በተመሳሳይ treat the first row as variable በማለት ዳታውን ወደ ስታታ ዳታ ኤዲተር ኮፒ ፔስት በማድረግ ወደ ሪግሬሽኑ ተመሳሳይ ሪግሬሽን ገባለሁ በሁለተኛው ሪግሬሽን ላይ ያለኝ r square 0.0101 ነው በዚህ መሰረት የላምዳ ቫልዩ 0.2 ገደማ ይሆናል lambda is 0.2 which is the ratio of lambda is the ratio of r square of the second group's regression and r square of the first group regression here ratio 0.2 ገደማ ስለሆነ the assumption of no heteroscedasticity የሚለውን ሪጀክት ለማድረግ በቂ አይደለም because lambda is distributed
F with degrees of freedom of the first and the second groups. As a rule of thumb, for F values, critical value may be taken as 4, and therefore the null that no heteroscedasticity cannot be rejected, because our lambda value is only 0.279778. ስለዚህ ሄትሮስኬዳስቲሲቲ የለም ወደሚል ድምዳሜ እንሄዳለን። የፓርክ ቴስት የጎልድፊልድ ኳንት ቴስት አንደኛው ድክመት ግን የኛ ሳክሰስ ወይም ፌለር በምንመርጠው ሚድል ኦብዘርቬሽንስ ቁጥር ብዛት የሚወሰን መሆኑ ነው። ሲ ትልቅና ትንሽ መሆኑ የውሳኔያችንን አይነት ሊቀያይርብን ይችላል። ይህንን ማየት ትችሉ ዘንድ መሃል ላይ የሚወጡት የኦሚት የሚደረጉት ኦብዘርቬሽንስ 150 እንዲሆኑ በማሰብ እንድትሰሩ ጋብዛለሁ። በዚህ ማሰልጠኛ ሲዲ ላይ በተሰጡ አውትፑት ፋይሎች ውስጥ የዚህን ውጤት በኤክሴል ታገኙታላችሁ። ስለዚህ ተለማምዳችሁ የልምምዳችሁን ውጤት ልታመሳክሩበት ትችላላችሁ ማለት ነው። አራተኛው ቴስት ሶስተኛው ፎርማል ወይም አራተኛው ጀነራል ቴስት ብሩሽ ፓጋን ጉድፍሬ ቴስት የሚባለው ነው, which improves on the limitations of Goldfield quant model error variance against suspected regressors, and jointly tests whether estimated coefficients are significant. ብሩሽ ፓጋን ቴስት በመባል በዋናነት ይታወቃል። ይህን ቴስት ለማካሄድ after any estimation you type stat het test no space after estimation ወይም ሜን ውስጥ በመግባት ፖስት ኤስቲሜሽን ውስጥ በመግባት ከዲያግኖስቲክ ቴስቶች መሃል ልታገኙት ትችላላችሁ። እንመለስ ወደ ኦሪጂናል ሞዴላችን. I am using the original data and original regression for our example of heteroscedasticity. Now I am going to statistics, linear models and related regression diagnostics, specification tests, test of heteroscedasticity, HET test. Here you see the probability that we have, the probability that we can reject the null hypothesis without committing error is 92. ስለዚህ constant variance የሚለውን ሪጀክት ማድረግ እንደማይቻል ማየት እንችላለን። ምክንያቱም ፕሮባቢሊቲ ቫልዩ በጣም ሃይ ነው። ኮንስታንት ቫሪያንስ የሚለውን ይህንን ሃይፖቴሲስ ሪጀክት ማድረግ አይቻልም። በዚህ ምክንያት ይህ ቴስት የሚነግረን ብሩሽ ፓጋን ቴስት የሚነግረን ይህ ሪግሬሽን ከሄትሮስኬዳስቲሲቲ ችግር የጸዳ መሆኑን ነው። የመጨረሻው ዋይት ቴስት የሚባለው ነው, which is very famous test for heteroscedasticity, especially if there are no cross terms in the model. To run this test we go to diagnostic tests after estimation. ይህንን ለሰልጣኞቼ መለማመጃ ተዋለው. After any regression, white test is the most famous test to use to check for heteroscedasticity, and in fact model misses specification if there are cross terms in the model. ወደ remedial measures ስንሄድ የመጀመሪያው remedial measure use of prior information ነው. ሊትሬቸር በዚህ ረገድ ብዙ ሊያግዘን ይችላል. ሊትሬቸርን በማየት ፕራዮር የሆነ እውቀት ካለን መረጃ ካለን ሞዴላችን ውስጥ በማካተት ኤስቲሜሽናችንን ማሻሻል እንችላለን. ወይም
using the variance of the error transformation ማካሄድ ሁሉንም observations በሪግረሳንድ እና ሪግረሰር values አንፃር በኤረር ቫሪያንሱ አማካይነት ዲፍሌት በማድረግ ትራንስፎርም ማድረግ እንችላለን ዳታውን dividing each variable by the error variance to transform the variables and obtain the y stars and x stars. Then we estimate the y star on the x stars, which is what we call generalized least squares method of estimation. ነገር ግን ከዚህ የተሻለና ፖፑላር የሆነ የመጣው ዘዴ ሮበስት ሞዴል ኤስቲሜት ማድረግ ነው ሮበስት ሞዴል ኤስቲሜት ለማድረግ we regressand on the regressors and comma robust, which gives heteroscedasticity robust estimation of the model. And after any robust estimation we don't have to conduct test for heteroscedasticity. So what we write is regress income on family size comma robust በማለት ይህንን ውጤት እናገኛለን በዚህ መሰረት የሮበስት ኤስቲሜሽኑን ማግኘት ይቻላል ለማንኛውም አይነት ኤስቲሜሽን after estimation if we type robust we have the robust estimation of the model so this is our robust estimate this is heteroscedasticity robust by the way የሄትሮስኬዳስቲሲቲ መኖር የአር ስኩዌር ኢንተርፕሪቴሽናችንን አይቀይረውም suppose original ሞዴላችን ላይ የመለስኳችሁ ነው this is our original model we are going to our original model here we go ይህንን አር ስኩዌር መተንተን ይቻላል going back to our last estimate we see the heteroscedasticity robust estimation the R square is very low now one may go about interpreting the t-values insignificant t-value you see but it is heteroscedasticity robust after a robust estimation heteroscedasticity is no more a problem a very important question would be when do we have to worry about heteroscedasticity heteroscedasticity has never been a reason to throw an otherwise good model ብቻውን ሞዴልን ለመጣል በቂ ምክንያት አይደለም ከዚህ በተጨማሪ እሱን ብቻ በማየት ሞዴል ጥሩ ነው መጥፎ ነው ብሎ መደምደም እንደማይቻል ለመጠቆም ፈልጋለሁ ነገር ግን ችግሩን ለማቃለል አይደለም በተለይ ሲቪር የሆነ የሄትሮስኬዳስቲሲቲ ችግር non-spheric የሆኑ ኤረርስ በሚገጥሙን ጊዜ ኮሬክት ማድረግ በእጅጉ አስፈላጊ ነው ኢምፓክቱ ዋና ኢምፓክቱ ኤፊሺየንሲ ላይ ነው ስለዚህ ኢንፈረንስ
የማይቻልበት ሁኔታ አለ ወይም የኢንፈረንስ ቫሊድ መሆን አለመሆን በሳምፕል መጠናችን ሊወሰን ይችላል ትልቅ ናሙና ያለን ጊዜ ሄትሮስኬዳስቲሲቲ ብዙ ላይ ያስጨንቀን ይችላል እንዲሁም የኤረር ቫሪያንሳችን ሊወስነው ይችላል የኤክስ ቫልዩስ ቫሪያቢሊቲ እና ኮንፊግሬሽን ሊወስነን ይችላል እንዲሁም በኤክስ ወይም በሪግሬሰርስ እና በኤረር ቫሪያንስ መካከል ያለም ዝምድና እንደዚሁ የሄትሮስኬዳስቲሲቲ ውጤት መተንተን ይቻላል አይቻልም ወይም ኢንፈረንስ ይቻላል አይቻልም ሚለውን ሊወስነን ይችላል በዚህ ሄትሮስኬዳስቲሲቲን እናጠቃልላለን አይ ሆፕ እስካሁን ያለው የሞዴል አይነት የበለጠ ወደ እውነተኛው ዓለም የተጠጋ እየሆነ እንደምታስተውሉ ተስፋ አደርጋለሁ በዚህ ወደ ሶስተኛው የሪግሬሽን አናሊሲስ ኤክስቴንሽን ወይም ቫዮሌሽን ኦፍ ኦይሌስ አሳምፕሽንስ ማለትም ወደ አውቶ ኮሪሌሽን እየወሰድኳችሁ መልካም ስልጠና እንዲሆንላችሁ